Cathy Maulidi wa ku Times anamfusa Manganya the most tricky question fuso lopusitsa kwambiri, and the question was fuso lakuti kodi inuyo amanganya mukufuna mupikisane ndi achakwera kulakutsa yani, like she wanted to dig something out of him, funa kufukula china chake kuti Manganya yankhula china chake so koma tamvera limene wankhira Manganya yo this guy looks so serious, I don't know komano anyway mene wanena Brian Bana kuti ndale ndi ndale, anything can happen. Amalawi atenge zotani kuchoka pano mu speech yanu ndaona kuti simuna ambiri za inu kwambiri kunali kuyamikira achakwera pokupatsana udindo umenewu komanso Minister of State kuyamikira Malebu Chilima, simunalankhule kwambiri za inu mu speech. Amalawi atenge zotani hoja zake ikupita hadi mpaka na papaloti. Ndikukonzeni Chilima ndathokoza, achakwera ndathokoza, ndine candidate sina kambe zokweza achakwera ndangu athokoza, ndanena kuti ndikufuna mdziko mukhale order, mudziko alisakale pambuto yache. That's the main message. Ine ndikapikisana nawo. Koma nchifukwa chani inu kuyimira kupikisana ndi achakwera akulakwitsa pati pamene mukuona kuti iniyo mukufunika kuti mubwere mbomamo ngati president kuti mukonze, komanso pali mawu kuchichewa anthu masiku ano akumati kwa bwana wabwino sitisiya ntchito. Inu nchifukwa chani mukufuna kuti mukayimire president achoke pa achakwera mukhalenu ngati president pakulakwika mpani? Zinthu ziwiri, sikuti nakuti mwati kwa bwana wabwino susiya ntchito, iyitu si ntchito yonna kuti kwa bwana wabwino susiya ntchito, ndi zinthu zonna kuti mapita kosankhidwa. Ikanakhala kuti nali mu ofesi ndikungolembera inali nkhani ina, koma ndi zinthu za ndale kuti umatengedwa komasiyidwa. Choyambirira ndi chimene chocho. Chachiwiri, mukunena kuti ndi achakwera ndefana ndizipikisana nawo. Iwo ndi candidate wa Malawi Congress Party, ine ndi candidate wa Odiaza chalibe mulandu. Ndiye musapange kuti fa achakwera nda president then I should look small. Now I am a candidate, I'm competing with him, we are equal apapa. Thank you. Andale simujedwa usintha sitiona mawa mukupita kwa lansi ndiye msipi yomwe mukuti simugwira nayo chabwino tathokoza kulankhula ndithu pamenepo amaiko usi akunena kuti iwo nda MCP akukapanga zawo za MCP kuti ntchito yawo ndiyosankhidwa alankhulatu komatu mwinatu munthu ali serious. Ine ndikuona ngati ali serious. Alankhula ndikuona ngati ayankha mwa straight. Nyamulali chowa atu mwambamo muone. Alankhula mwa straight wayana. Akuti wako kayima ndithu paokha. Akuti compete. Apanga compete ndachakwera. Apanga compete ndachakwera. Pano sakhala direct. Achakwera wala kwa patu kuti achoke pa president kuti akalowepo yo. Yes, zimenezo asankha kuti asankha kuika. Koma munthu ukamagwirisa ntchito deductive reasoning ona ngati zakatangale zija mmene tangale you can tell kuti he is not convinced kuti ndi mmene president akupangira nkhani yakatangale, so utha kumango werenga wekha between the lines koma sati kuyankhula mwachindunji kuti achakwera alephera sakuti zimenezo sakupanga nawo ausi akuoneka alimba mtima ausi kuti akukayima ndi akatuluka pa ballot. Mukandifunsa ine ndikuona abe ngati kuti achakwera atayankhula ausi akhoza kubweza zimene. That's what Senator Manganya. Neyo my personal opinion. Chimene chikuchitika ndiyo kuti mmene amapanga press briefing amana kuti popeza nesana ndiyankhule ndene ndapanga, so the fact that sadauzidwe akanakhala kuti adalankhula I think sikuti akadapitirira kuti sadalankhule ndiye kuti mwina akuona kuti umazapezeka kuti munthu watani wasala panja. So if you ask me ndiwo kuti beyiwo sikuti nene nganenderetu kuti maganizo awo achoseratu kuti sangathe kugwira ndi achakwera, because anthu ena amene aona mwina president wa achakwera ndi ausi aoneka kuti ausiwo sikuti amapasa thengenenga achakwera, so anthu ena akufira kuti akhoza kukhala safer ndi munthu ngati Michael Usa amene mwina sangama apase mpishi. Mawanda polankhula pa press conference pajanena
ineyo sindikupanga za drama, izi ndi za serious. Sizoti lero ndinena muno kunena kuti masupporters anga afe tikuyima patokha kena komawa ndiziti ayi ndikuchita withdraw my candidature ndikupita uku. Patabe kukhala kuti nkutheka kupanga reverse mawa. Ndaonera maujena ambiri, nomination papers ambiri moyo mwangamu. Ndamvapo anthu akulankhula zinthu kenaka nkusintha. So ineyo nimaziwa kuti anthu andale amatha kulankhula ichichi mandi kusintha. Amabwera ndithu ndikudzachita justify chifukwa chani chimene amayenera kusintha. So ineyo mpaka na mawa 4 koloko china chilichonse apa pachikhoza kumasintha chifukwa choti ameka kunena momveka bwino kuti pofikira mawa 4 o'clock mpamene akhale kuti atseka. Komano ngati sanatseke tizaona ena ndithu apa akusuntha apa kutene zimene zozo ndizochitika. Ndipo ndimvesese Cathy ndimanenaso even nkatime kuti pakumamveka kuti achakwera padakali panopa ali ndi litsipa lofuna kusankha running mate makamaka kwa anthu atatu kuti kuli Cathy Maulidi amene malingana ndi constitution ya Malawi Congress Party is automatic imaina kuti amayi Gutani chifukwa choti ndi first deputy president wa chipani. So first deputy president wa Malawi Congress Party amaina akhale. Komano pakumaza bweraso maina achina mumba anthu akuona kuti mumba impact ikhoza kukhala yotani. Yes, then usi impact ikhoza kukhala yotani. So ndikukuuza zona kuti padakali panopa kufikira mawa lachitatu china chilichonse chikhoza tizavomereza kuti apa patatseka lachitatu 4 pm. Brian, tabwera nawe waona bwanji zomwe alankhula. China chilichonse chikhoza kuchitika. We have mpaka 4 o'clock. Ena akhoza kuchita withdraw, ena akhoza kusintha maganizo. Usiku from now mpaka 4 o'clock mawa ndi chaka chachikulu chimenechi in politics. Zambiri zikhoza kuchitika. Tsiku limodzi likhala chaka kwambiri. So anthu akambira nabe, anthu akulankhula nabe, koma tinene kunena kuti ausi good audience, komanso nyimbo zabwino ndaziko ine anandisangalasa pajapo anthu amatakalankhula anthu ndisiyeni ndilankhule musapange zimenezo ndisiyeni. Ineyo oja zake alibe mulandu sindimadziwa kuti alipo ambiri chonchi whether achita kwa patsa ena kuti abwere I don't know. I am convinced kuti chipani chifukwa abweramu anthumu anthu 10 abweramu anthumu osadzadza holo koma holo inadzadza. Whether these are genuine supporters chifukwa nthawi zina anthu amapatsidwa tunsawu ndi t-shirt taziona tunsawu ndi t-shirt anthu amapatsidwa tunsawu ndi t-shirt. Nkhani imene yakuidzwa bwino ndi Wanda ya tunsawu iwe tabwera kuno Kama nditane ine tabwera tabako lotha upasakala tata. Eti kwa maitana munthu bwanako maitana kuti iwe tabako. Uyu muzimpusa ule munanga tabwera ni kuno bwana osati iwe tabako. Iwe tabwera kuno iwe. Iwe tabwera kuno iwe. Otsatira sitinganene kuti these are genuine supporters chifukwa ena amapatsidwa t-shirt. Whether they are genuine or not itakati kuona anthu apa akubwera ndi aso kupereka 2000 kundale kwa mapereka ma 2000 taona even ife misonkhano kuti anthu avomere ma slogan achipani amalandira kena kale.